Hampir semua warga kampung desa Sukamakmur, Kabupaten Bekasi yang tahu peristiwa pembunuhan sang penghulu desa kehabisan kata-kata. Selain karena pelaku adalah anak kandung korban, dugaan alasan pelaku membunuh sangat sepele karena sang ayah mendengkur. Pelaku yang sempat kabur ditangkap di rumah kerabatnya. Polisi menyita linggis sebagai barang bukti. Pemeriksaan sementara menyebut pelaku depresi akibat masalah keluarga dan ekonomi. Untuk penilaian sementara, yang berkaitan dengan masalah rumah tangga, berawal dia usaha lapak, artinya limbah, kemudian sukses, tahu-tahu jatuh, kolab, kurang lebih sudah 5 tahun yang lalu. Kemudian dengan keluarga pun sudah pisah, jadi selama ini pun tidur si Irman tidur bareng sama bapaknya, kakaknya tidur sama ibunya, rumah berdampingan. Pemeriksaan terhadap pelaku dan saksi terus dilakukan, termasuk rencana pemeriksaan kejiwaan untuk mengetahui penyebab pasti pembunuhan. Alexander Blegur, Kompas TV, Bekasi, Jawa Barat.